Selamat sore Mas Bro. Untuk sore ini kita coba untuk casting ikan gabus seperti biasa lah Mas Bro ya. Kebetulan kita udah nyampe di spot ini Mas Bro. Untuk kondisi cuaca nggak mendukung juga ini Mas Bro. Anginnya kencang juga ini. Terpaksa kita tunggu anginnya berhenti dulu Mas Bro ya. Baru nanti kita uncal Mas Bro. Untuk lokasi spot kita seperti ini Mas Bro. Ini dia Mas Bro, lokasi spot kita Mas Bro ya, sampai ke sana Mas Bro. Oke Mas Bro, jangan lupa di like, komen, dan subscribe Mas Bro ya. Yang udah like, komen, dan subscribe, saya banyak ucapkan terima kasih Mas Bro. Oke, mantap Mas Bro ya. Oke Mas Bro,